Halte ne'ebé konstrui iha Dili laran ho orsamentu besik rihun atus, maibé to'o oras ne'e seidauk finaliza. Nune'e mós naran abrigu de ônibus ne'ebé tau ba halte hirak ne'e jera opiniaun oioin iha públiku. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Projetu infraestrutura ida iha Dili laran hetan krítika, tanba halo kontratu ho orsamentu ne'ebé boot, ne'ebé konstrui halte 10 de'it, ho tamañu ne'ebé natoon, la'o tan ho prosesu konstrusaun ne'ebé demora. Husi projetu hirak ne'e, ida mak foti atensaun públiku, mak naran ofisiál iha fatin konstrusaun ba halte ne'e. Ho liafuan, abrigo de ônibus. Naran ne'ebé deriva husi portugés do Brasil, la'ós husi portugés de Portugal, ne'ebé Timor-Leste normaliza no uza iha dokumentu ofisiál. Tanbasá osan boot gasta ba projetu ne'ebé labele la'o ho di'ak? No tanbasá uza naran ne'ebé la reprezenta identidade timoroan nian? Halte ne'ebé harii ho montante orsamentu besik rihun atus ida ne'e jera opiniaun oioin iha sosiedade, liuliu iha kapitál Dili. Oras ne'e daudaun, governu sei konstrui halte ka parajen ba mikrolete sira hamutuk 10, ne'ebé sei gasta osan kada halte hamutuk dolar rihun sia resin. Halte refere ho tipu rua mak hanesan, tipu primeiru ho medida 10 vezes 2.5 metros, no tipu segundu ho medida 10 vezes 2 metros. Projetu refere responsabiliza husi empreza lokál, ne'ebé ho durasaun fulan neen, maibé to'o agora seidauk finaliza. Antes ne'e Ministru Transporte no Komunikasaun deklara ona ba públiku katak halte refere kontinua la'o, maske nia durasaun tempu liu tiha ona. Ne'e buat ne'e hotu ona ka? Hotu ne'e kuandu ministériu simu ona maka dehan hotu. Be ami seidauk simu ne'e, oinsá ami dehan hotu? Hotu ne'e kuandu entrega. Tanba horibainhira ne'e imi hatene ha'u mak haruka sobu. Ne'e hola alumíniu ida ba hanesan ema halo Pertamina sira-ne'e mai prega fali hanesan be, prega kalen ne'e. Ha'u mak haruka sobu. Ha'u sempre hatete beibeik. Kuandu sira halo hotu tender, ema sira manán, reuniaun ho ha'u hatete. Ha'u hatete ba ha'u-nia diretór jerál. Ha'u la presiza kompañia ne'ebé esperiénsia. Ha'u presiza kompañia ne'ebé iha osan, para se ha'u hatete dehan katak buka badaen ne'ebé profisionál, nia buka badaen profisionál. Tanba badaen ida amatir, ho badaen ida profisionál ke selu la hanesan. Ne'e mak imi haree horibainhira be fatin balu ha'u haruka sobu ne'e. Sira prega tiha alumíniu ne'e ha'u haruka sobu. Pregu ne'e ita haree hela ne'e. Ha'u dehan lae, ha'u haruka sobu. Tanba ne'e timoroan. Ita to'os tanba ita hakarak hetan kualidade. Maibé, hateke fali ba timoroan ida. Ho osan 96 mil. Ema sira kaer projetu boboot, husu estasaun, estende tempu, estende tempu, nusá ba timoroan. Ida-ne'e, ne'ebé ita, importante nia halo hotu i kualidade ne'e. Aleinde ne'e, tuir enjeñeiru husi Universidade da Paz, ho orsamentu refere dolar rihun sia resin ne'e, reflete ba kustu boot ba materiál sira, nune'e tuir nia, materiál balun labele prodús iha rai-laran no tenke importa. Enjeñeiru ne'e haktuir, kustu refere tenke konstrui ho pakote kompletu, ne'ebé signifika tenke mai ho mobiliáriu sira, tanba se lae mak sei gasta osan saugati de'it. Ita tenke halo mós separasaun. Kuandu konstrusaun ita uza 9 mil iha rai seluk, ezemplu Indonézia ne'e buat boot ida. Mas kuandu iha Timor ita haree mós ita-nia ekonomia, tanba ita primeiru ita-nia nasaun la'ós nasaun produtivu, mas nasaun importasaun. Importasaun, ou iha naran saida hanesan ne'e. Entaun, buat hotu-hotu ne'e mai husi liur, ita la prodús. Entaun, ninia fó influénsia ba ninia folin sasán. Akademista ne'e argumenta, tamañu husi halte ne'e hatudu katak kloot nune'e labele fó espasu ba pasajeiru sira hodi book an, aleinde ne'e altura la másimu tuir padraun halte nian. Liga ba halte, wainhira kuandu governu halo konstrusaun ba halte sira-ne'e, ha'u la'o, hanesan ema akadémiku, ami la'o ba haree, só ke seidauk kompletu. Ne'e fasilidade seidauk kompletu tanba halte ne'e primeiru ne'e tenke seguru, tenke seguru ba ema. I depois fatin ne'e tenke iha mós espasu natoon para ema bele tuur. Nia tenke fó tempu ba ema para atu hein uitoan nune'e transporte ne'e mai nia bele sa'e. Ba realidade ne'ebé iha, ezistente ne'ebé halte sira iha, ne'ebé iha sidade Dili, ita haree katak sei falta buat ida bolu dehan informasaun ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé uza fasilidades públiku ida-ne'e. Ha'u fó ezemplu de'it, ohin ha'u liu husi ne'ebá, ha'u haree, halte ne'e barak oan hela. Wainhira kuandu ema iha engarrafamentu, ema hein hela transporte iha halte ne'e, ema engarrafamentu mikrolet sira husi kotuk, nia pasajeiru sira la haree halte ne'e iha oin. Tanba primeiru ninia aas ne'e badak. Segundu, la iha informasaun serteza ida katak ha'u sa'e mikrolet, ha'u to'o iha ne'ebá ne'e ka, ou ha'u hanesan motorista ka, ou ha'u hanesan kondutór, ha'u to'o iha ne'ebá, ha'u tenke, la iha informasaun ida kona-ba ne'e. Ne'ebé pode ser husik hela de'it. Nia tenke iha informasaun dehan katak iha ne'e halte ida iha ne'e, para depois pasajeiru sira-ne'e bele mai iha ne'e, mai iha halte ne'e. Wainhira GMN tenta konfirma asuntu refere ho diretór empreza responsavel ba konstrusaun halte ne'e, dirijente ne'e rejeita atu entrevista. Hafoin públiku kestiona kona-ba orsamentu boot ne'ebé gasta ba halte hirak ne'e, mosu tan opiniaun barak relasiona ho naran halte ne'ebé tau ho liafuan portugés, mak hanesan abrigos de ônibus. Públiku la kestiona lian, maibé sira kestiona kona-ba liafuan refere, tanba la tuir realidade transporte iha rai-laran, liuliu iha kapitál. Nune'e ekipa GMN konfirma ho Instituto Nacional de Linguística, hodi rona perspetiva husi linguista iha instituisaun refere. Atu uza termu liafuan ida, presiza haree karakterístika transporte iha rai-laran, nune'e labele hamosu liafuan ne'ebé adekuada. Liafuan abrigu ne'e ladún problema, maibé liafuan ônibus ne'e mak ladún refleta ho kondisaun transporte iha Timor-Leste. Ita tenke entende uluk ônibus ne'e saida. Entaun, ônibus ne'e karik iha termu ida ne'ebé baibain ema portugés sira uza, liuliu iha Brazil, ônibus ne'e. Entaun, iha Portugal karik ne'e, nia dehan autocarro. Hanesan de'it, ônibus ho autocarro hanesan de'it, eh? Iha Portugal dehan autocarro, iha Brazil dehan ônibus. Agora, problema ida mak ita hamosu termu ida-ne'e iha ita-nia rain, hodi refere ba fatin ida ohin ita dehan halte. Entaun ita haree fali, kuandu dehan ônibus ne'e liafuan ida ne'ebé ne'e serve ba ema sira ne'ebé maka utiliza buat ida ônibus ne'e iha sira-nia rain. Tanba ônibus ne'e, ita haree nia hanesan bis sira baibain, mas nia ho tamañu ne'ebé boot. Ha? Pois nia andár ida ou rua, ou andár rua, ou bele tolu. Mas nia tula ema barak la halimar. Entaun, karakter ida ônibus iha ne'e serve ka lae ita atu uza iha Timor ne'e. Entaun, se ita haree didi'ak, kareta sira iha Timor ne'e, ninia tamañu ne'e ki'ikoan-ki'ikoan de'it. Iha ida-ne'e ita bele dehan ônibus ka lae. Entaun, ita fila fali, tenke haree didi'ak karakterístikus transporte sira ne'ebé ita iha ne'e, ninia kategoria ne'e tama ba ônibus ka lae. Se tama ninia boot hanesan mós ônibus, entaun karik bele. Ne'e ha'u haree husi matan linguístika. Além Aleinde ne'e, termu sira-ne'e presiza analiza didi'ak, nune'e bele adekuada ho liafuan kotidiana ne'ebé relasiona ho situasaun iha rai-laran no reflete ba kultura lian iha Timor-Leste, ou bele kria termu foun ne'ebé timoroan sira uza loroloron tuir kondisaun no situasaun iha rai-laran. Abrigu de ônibus ne'e hanesan fatin ema hodi bá hein bis, ne'e kala tuur iha ne'ebá, loro manas la kona, udan la kona, anin la kona, hanesan ne'e. Hodi hein bis kuandu liu nia hodi sa'e bis ne'e. Mas agora, ita dehan abrigu, bele mós ne'e dehan abrigu, la sala buat ida. Se termu sinónimu husi abrigu, ita bele dehan barraka, mas ne'e orsida kuandu ita liga ho liafuan ônibus ka liafuan autokarru, ne'e nia ladún sente hanesan estrañu, hanesan ladún furak ita atu rona. Entaun ita atu hamosu termu ida, ita presiza haree buat barak loos, regra barak. Regra ida mak nia hatete dehan, ha'u bele hatete ezemplu ruma ne'ebé ke ha'u sita hela ne'e, por ezemplu, nia dehan, atu uza termu ruma ne'e ita presiza haree kompozisaun husi liafuan ne'e ita bele uza ka lae. No nia adekuadu ba ita-nia situasaun rai-laran ka lae. No nia reflete ita-nia kultura ka lae. Entaun, buat ne'e luan tebetebes, ne'e? Entaun, kultura ida kultura duni no kultura língua. Será que ita abitua uza linguajen ne'e ka lae? Entaun, se ita la abitua, ita presiza buka termu foun, termu seluk ne'ebé ema seluk, la'ós ema seluk nian mak ita uza de'it. Quer dizer, ne'e ema seluk nian, porque kondisaun no kategoria ida nia iha ne'e, ita la iha. Entaun ita labele kopia tomak ninia termu ne'e. Ita tenke buka ita-nia termu seluk atu uza. Tuir kondisaun ita-nian. Entaun, ita-nia situasaun rai-laran ne'e depende ba ita-nia kultura, no depende ba ita-nia kultura língua ne'e. Uza ka lae linguajen ne'e. Katak, ohin ita dehan, se uza portugés, orsida públiku ida alvu ne'e kan ema mesak ki'ikoan, ema mesak povu ki'ik ne'ebé ke ho, prontu, sira ne'e mak sira-nia movimentu ne'e maka'as liu duké ema sira ne'e. Entaun, dala ruma ita tenke haree ho ida-ne'e. Labele hamosu de'it termu sein haree ba ida-ne'e. Sein haree ba ita-nia populasaun maioria ne'e ema hanesan ne'ebé. Komprende sasán hanesan ida-ne'ebé. Entaun se ita tau, por ezemplu, ita tau portugés ho termu ne'ebé aas, sira la komprende. Antes ne'e Ministru Transporte no Komunikasaun hatán ona preokupasaun kona-ba naran halte hirak-ne'e. Governante ne'e hateten nia sei konsulta ho nia asesoria sira, nune'e bele troka termu refere. Maibé naran hirak-ne'e sei kontinua metin iha parajen hirak-ne'e. Naran loloos ne'e mak halte bis. Ita tau halte bis, dala ruma ema dehan ne'e inglés fali karik ka, bahasa Indonesia fali. Mas portugés ne'e ita, iha portugés de Portugal nian, portugés Brasil nian, ne'ebé se naran ne'e sala, ha'u sei instrui para ha'u-nia asesór jurídiku portugés sira-ne'e, haree naran loos tuir portugés ida Portugal nian. Ho pró no kontra husi públiku, sai hanesan konjuntu husi ideia ne'ebé mak la hanesan, la'ós atu destrui, maibé atu lori Timor-Leste ba futuru ida ne'ebé di'ak. No iha futuru Timor-Leste hein nafatin sosiedade no públiku ida ne'ebé nafatin halibur ideia hodi kontribui ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Projetu ida-ne'e lori esperansa ba fasilitasaun transportes públiku ba futuru. Seria importante atu governu konsidera uza lian ofisiál ne'ebé normaliza ona iha Timor-Leste, hanesan portugés de Portugal, hodi evita konfuzaun no fó valór ba identidade nasionál. Komunidade tenke simu dezenvolvimentu, maibé governu mós presiza hatutan ho transparénsia, sensibilidade ba kultura, no responsabilidade ba kada dólar sira ne'ebé uza. Ekipa kobertura, GMN.